Welcome to Technical Rickle. Ei video bo jara HSLC ba class 10 ar HSLC ba class 12 ot MPSC board-or under-e exam diyobe taratte. Hobor pei porikkar result somoy jedokkoi hai ejer senottei age duri hospi bhei bonun result-or somoyot hostot no poribattei ei video bo bana oye. Degi ejir ama Chakma jador bhei bonun balok jone porikkar result-or somoyot hostot pori etton. Senotte ei video bej guri tara udije bana oye. Aja gora jar ei video bo sonar porendi ei hostorot no porigeba, no poribegar guri. Ei video bo je sar tare mono murottun buk bora hojoli raga jar. Ei video bo lumi dibattei Mizoram rejjor honai gonai jidu jidu Chakma agon tara sidu. Jene hiyo jone result-or somoyot tara result-ani sade hostot no poron. Video bot ja para jar dole guri pode pode bujei de oye, senotte video bo habi no de guri a tumo song sebatte hojoli. Bego age amar ekko browser-ot ja poribo, jen iyot age Opera Mini browser, Chrome, UC browser. Ei browser-anottun tumi jibe gom po, sibe tumi choose guri pariba. Mui Chrome browser bo gom pang, mui senotte Chrome browser bot jem. Te se poredi iyot search guribong MPSC board-or official website-to, www.edu.in. Iyot degor bego uguredi siben ecche, search gurinei ecche. Te ami siyot ekke sibi pebong. Te se poredi ekko new page open obo aro. Network ekkan slow, senotte deri lager. Te ei poredi MPSC-r official website-to hulo jebo. Network ekkan ekka deri, slow, senotte deri lager. Dego, te iyot ibe olode MPSC-r website-to hulo jeye. Te se poredi ami desktop site on guribong. Bego uguredi ekko degor, iyot ekko icon. Sot tomar hoito three dot oi te pare, ba enekke guri no te pare. Te sot ami, sot sibinei sibi desktop site, iyot degor tinno pudo, ei se tinno pudogunot sibibong. Te se poredi iyot degor desktop site gurinei. Te tar ekko box age, se box-ot sibinei desktop site-to on guribong. Aro iyot degor notification gurinei, iyot jodokkani nahi notification eje bekkani ei bidiredi iyot degebo. Sottun notification ani sei pariba. Te ja poribo result, te ja poribo result anot iyot degor. Te ami result anot jebong. Iyot sibibong. Te sibina poredi ekko aro new gurinei page hulo jebo. Tumi ini mari sei pariba, ejo song 2021-or result date-to, date times ejo fix gora no oi. Judi time-o date-to judi fix gora oi, sokkene ei page-ot dibek. Te judi 2021-or result jogon declare obo, sokkene iyot ei 2020 ajai, sokke siyot 2021-or obo. Class 10-or judi ole male HSLC examination result 2021 obo, ar judi class 12-or ole HSSLC examination result 2021 obo. Ejo song 2021 result declare no hinette, ejo song sini no eje. Jokke obo, sokkene iyot ebo. Te sette mui sini nejegon, mui ikke tomare 2020-or degem. Aro jidinne nahi result obo, sidinne mui tomare ekko video banei banei 2021-or sen check guri guri degem. Te mui tomare ikke degem olode HSLC examination result 2020 ba class 12. Te iyot mui sibim. Te se poredi ekko aro new page open obo. Iyot degor roll number, registration number. Te ami iyot fill up guribong roll number bo, ar iyot registration number bo. Registration number bot, registration anot year bo dena poribo, bana number bo dile obo. Te iyot roll number bo, jar roll number ta diba. Te se toledi registration number, te denedi Denedi iyot degor go gurinei, te se go-got sibibo. Go-got sibana poredi ja result ar iyot ebo. Uguredi degor ekko time ader, ei time-bo jogon 20 obo, 0 obo. Jokkene 0 obo sokkene iyot result ani debo. Ei channelot ei dhoronor video upload gora oi. Ejette dinot ittumej dol dol video upload gora obo, senottei ama loge thago. Patturu turu, ajuju.